Zandek fa volem ratifa, izura diabo mi si farani. Tourna ka joma mal ma chérie. Zandek tchanu ngargano parce que za intelligente. Fanisra na toku hang antu chamale ko chir tourno ko ngargano fa tuwe mo vuzono. À chaque fois non voulez. Tu wana baka ngargana ka astomel non, charim vulngano fa nyanti zai vulngano. Zayo charmi vulngano fa tono vulngano fu. Fa nyanti zai vulngano. Baka yo commencer na rati. Tiano na pala zaza. Bako chita kwa sa parce que za famisra na toko. Tiano na pala zaza, faza tompi na pala zaza. Rambuzani pala pana na pala zaza. De Canal Plus na pala zaza. Aznoze faciano. Fanirama pande continue venul mangarkano ano manga sasaza une fois par semaine. Zenga venul mangarkano parce que ulti romantique. No kwatsi manu ngarga floricati sul mangarkano an. Il faut ramazaba. Zab kama pala zano. Milawe manunya no za yo mjano malaza. Non ma chérie. Ano kwatsi mi vulga florica vieno manga sasaza venul mangarkano han. Aznoze Zenga venul mangarkano anga tabagati dirno. Fachano na pala zaza. Zaitano joyo ti malaza en Facebook karatono yo fu faza malaza jusqu'à banvul na check 3 ans sur tu me fleur ka Canal Plus z. Tiano na pala zaza faza na pala zaza. Pourquoi ma c'est ma chérie? Faut tout ma femme no raio. A histoire a maliza joyo. Faza tiano nyangarngano. Arzatia nga saha parce que zarek pamor que velu mai à la réunion yetu mituri hini. C'est moi là ma sœur. Raze sa faringi no kuwa. Florica mi turia no ze antu chamalene no right sec no vlanga mi direct. Zani na kandes comme l'intelligence ma chérie. Zani tiano ngaranga no. Tu es ma vuzono, ze fu katano. Tu na baka non, tu ma vuzono chérie. Florica yeki. Hein? Tu ma vuzono chérie. Tip karanga sa no mi tikatim kontifaka no mangan masakza, fa kontifaka nga sa saono za escalera. Ano ne mangan masakza. Za ko ti vulngana no vlang direct no chérie, tu sulero no jeri. Bako yoro kontifaki tano ko fam pus zain. Atano kontifaki naka no kontifaki camarade no ma chérie. Kontifaki camarade manila no yuzuro maeno. Asno. La reine de la Réunion. La reine de la Réunion. Kurangati yetu Florica enfin depuis 2021 à Mali la reine de la Réunion naro. Zatia nyangarenga nanchu ezamba vuzis fo foto zale rek pamsa vin turi ula la Réunion yetu. La gasim touri ou le bakarek na vient c'est moi. J'assume, c'est moi. Asnazeni. Ano Israeli nom naka. Hadako. Déjà luka no ivuna no Israeli nom naka za mangireno. Ano ma firmetra. Hein? Ano ma via vimtanga maiti. Ano kuti via vimtanga maiti. Fano Photoshop. Sur réseaux sociaux, tu es top en vrai, rien à faire ma chérie. Zandekiat, je suis nul, il faut en vrai. Déjà, là ça joue qui veut. C'est tout ce que je veux kivi. Ah, ça tu m'as yér na charanga na ninu. Ah non, tu m'as saki mangan fanya bajob. Ah to vayo aboko no mo shtura ma palandi hengi no diable tata zana landi diaka. Ma no va mi rester karaza to sunyi no rouge à lèvres. Chama ti rouge à lèvres sunyi no. Si handa ula nga Facebook no tu meta no ti rouge à lèvres. Rouge à lèvres, faut photo un job como azul jamala, marre boka yetnyani. Azul cocaïne. Marre tielul kuni mumbano la Réunion to. On est zemangir fieningano la reine de la Réunion. Zemangir fieningano la reine zetirangano. Fayenul funga zovi. Anga tirangano la reine ze. La reine de la Réunion, zemangir fieningano zai kontaram na role vrai bin fieningano la reine de la Réunion. Ano ko viav mayeria Jamari la reine de la Réunion non fuma cigarette faut c'est kino. Ah non quand viav mayeria Jamari sniffer devant écran non sniffer cocaïne. Azo butchileta zek tam soirée zananda na soirée ni set. Tioza kiv na itano. Ano fera tito la reine. Fera tito ku zatsina eno ni sniffer cocaïne zatsina na fuma cocaïne. Ambara no normal fo no manga no masara dana fo no fa dalam te fatani. Tu ne seras plus rien. Ano kama erian jamari sniffer cocaïne en directo. A ba vrai vie non ma padala no you. Ano ka fa erian jamari. Sniffer cocaïne. Cocaïne no sniffer no you. A ba zo vuti le tara ko no vono geste abi. Azovi. Azovi tu no fima. Tioza.
tonga de nafoka helokonaka taminao na viany helokonaka tsy baka mizaha sasainao na baka milatika mampasetranao mampadeliranao ny sara anareo ny sara karaha 2018 io non zay excuse-nao raha 2018 anareo fa nisaraka hatrako 2017 zay excuse-nao c'est une excuse deliranao milatika anany agny azonao tsy zay problème-nao tsy zay problème-naka aminao koa fa zana koa sasainao io anao tsisy excuse nanangalatra latika ny babanao za nangala latika ny dadilahinao za na ex-nao ran'izao tontolo zao ty nandany lileko anao tsisy raison nao mandeha magnasasa zanako handicapé io fo problème-naka aminao raha zegny hainao za tsy hitanao magnana direct mikasiky za mitokiky amponaka za mitokiky mariny tafitokiky za ataonao comédie za mitokiky oe ngazana tia za mare volanko na tia za mare volanko la rente za mitokiky depuis anao nagnasasa zanako io za tsy mitokiky aminao vavanao be agnaty réseaux sociaux aty azonao notana anniversaire anakay age 31 nakay 31 nakay tsy nambaranao tamin'ny en direct teto anao koa mahery andra anao koa mahery andra mariny pourquoi tsy ambaranao amin'ny en direct teto tafondomeran le port za tsy te manogny ray mandren'olona magnino fa tafondomeran le port azonao zay ta moment zegny zanako asasainao rango hela tato depuis 2021 andeha histoire atsika mitsapitraty atseniky bako histoire mandeha fa la reine laro agny amin'ny tragno zamany agny haiko anao tsy doko agny hela parce que tsika mitanany anandafy haiko anao tsy doko agny hela amin'ny tragno zamanao migadragadra là-bas anao rangony moaly haiko anao tsy doko agny hela fa za zegny ravoravo za oui anao fleur ka pamory ke rien à foutre je suis contente azava na rotaty témoin may karatony za tsy mijery tingy latika patati rien à foutre zanako fo problème naka ndraiky izy raha resaka tingy latika tsy haiko fa tsy nahoaniny fa tsy ninoeny depuis 2017 mampidiry resaka 2024 aty tsy asako loha azonareo zay fa raha problème naka zanako fo jusque zanako jiaby ataony handicapé tsy vitany Claude ataony handicapé ataony jiaby ka daladala nefa tsy eny azao masora azao maholo tsy mahay anao fa anao zanakanao misy handicapé zanakanao koa misy handicapé misy ataony fo tsy stress karaha nakaty fa zanakanao misy handicapé anao mandeha volagna naka io zanakanao misy aroe misy handicapé raiky lehilahy raiky viavy handicapé tsy midika mitsikilika tsy midika mijaveka ranonivy tsy midika hoe tapaka horony karaha Claudio io fa zanakanao misy tsy complet anao mandeha volagna naka io fa zegny tsy ataoko heto zay mangigny za io fo tafon de mer le port tamin'ny anniversaire anakay nagnano ry namako zegny nangala micro zegny wala imagine anareo mipitra en place nakay anareo mipitra en place nakay zanakanareo sasahely olo io agnatin'ny tongtong titihina amin'ny en direct iskalera isaky isako excuse nani nony avy amin'ny latika fa tsy ninonoeny depuis 2017 check 18 fa tsy ninonoeny io bokana io minolo zora mampangoma izy fa tsy ninonoeny azonareo zegny azonareo io raha mampidelira izy na izy fanteraka firy après ny latika ninonoeny adivany aminaka io zanakantegna sasainy titihiny azonareo zegny tandrigesanareo histoire anaka ty temps fond de mer anniversaire anaka minuit ry namako ni souhaité za tamin'ny micro nalainy olonany za tsy anogny agnaraka parce que tsy tiako mandeha manogny oloben'olo azonareo nangala anony zegny olobenany nangala zegny olo io fa tsy nidiranay azonareo raisonnement nany igny olo naliako izy nifeako anareo ndraiky avy magnano micro izy mandeha misouhaité anniversaire any Florica parce que Florica aloha fa tsy tiany le zanany elle a raison igny ambelanko egny naro témoin tamizay tary la reine anao zany ambignanao mariny parce que anao tamizay fa magnasasa zanako plusieurs fois fa zaho tsy tia miboaka azonao zegny ny andeha niboaka za miaraka ry namanao jiaby mahita za misalue za Florica canal plus ne manao vavavayona na manao jiaby kofa mahita za na tamin'ny anniversaire zanako mbala naviteo fro na manao jiaby ni lofanao ry namanao jiaby kofa mahita za lofanao bloquenao ro kofa ro amizay kaiky za fa any koa verger be za fa bloque koa Florica zay kofa mikoragna aminao mandeha tany misy anao fa bloqueny za mitokiky fa andro anareo volanko efa mampazatra fotony olo fa aminaka fa misnife cocaïne zegny aminaka fa laisse tomber fiainagna fa foutu aminakay
foutu cocaïne andale no mor ngare no fa foutu t'es fini amna ka not 6 vie ma palayelu na layelu za tioza tanengesa aluka za leta non film nangal ni sniffé cocaïne no tam soirée boto no geste mar za ka fam hazusti tsara fa misra metila ngaza etu zenga futa kwa dalanga na kajabi wano za yingi na ngankra tini za no parce que fa ela beza tina itano za fa ela betina tala reni zuma vlanku drapti nang denangala cocaïne karate tioza na melano la reni foto ni to kano a terra bake pied bake taimut kano ita kono anon je ramasenga feta no yono mangana direct am jeng minuit du matin no manga sa ulera fafano ano zum cocaïne no yu ano kama riandra mari draku ato van direct no mangala cigarette no ma pa job sungi no timela rouge à lèvres escalaire violet rouge hein tout le temps paka no yu marande ngam jeng ano autre chose hal ngano dak cheveux no i blonde no dak nangan couleur jam pananda no yo no karati marande ngano tisrameti langano tay tioza havlanku chikini andrak tizuza naf kayelu kunaka tamino tenga za vraiment la rage za tamino no manga sasa zam tioza tunga dina melano tamo manger to ni tukez na feka no nanon ni filmer zan partager kwa bi za marek mbano atila ren chin vlanku atrazi ani he no za ma irazi maru ma irazi tanga jan zu vlanku ze tuiza tika kuranga fondo mera izana kwa sasa he no na rek benga tono handicapé ku ativita kulo do handicapé ko feta tika kulo do handicapé zuku ano do sa tika jon kulo do right and esku partout zumi ndega mangarka avion tam nakata ilat kama pala yelo anoyo ni ndesku tani foto nur kamera kam nakalat kamera kam nakati menchimila maita kulo dio ko timra bem kulo do yalako nandesku tan kulo do ilat kama tumanya anoyo na ombalon direct ne na mane tan kulo do fatite mama filming partout fu easy tam des ambalan protéger beles ana comme réseaux sociaux as non ils ont marqué ça partout il fait bien na nous étant même des première classe ils sont handicapé you quoi ils ana quoi handicapé you rat na to kwa mnanu ci vitanom ni iro charam no masno hantia no hanyo kwara na to kwa Claudio you kwara yengan Claudio you ci mangala bus zo ils ont devant avec sa maman en voiture. Quand on m'a un avion, ils avec sa maman. 2 fois, dans la première classe, ils ont deux handicapés. Ni nous, handicapés, ils ont dit. Tchar, dans un voyage, quoi, tu l'as, comme tout le monde, il faut venir bien, demander Madagascar. Il faut les restes, tu voyage. Quoi, tu l'as, tu m'as dit, tu là, tu l'as, comme il faut bien, baka. Tu l'as, le territoire de la Réunion, tu m'as quitté le territoire de la Réunion, ni notif. You faut te voir. Youf rizan kati charne nande kwati ibabandro manyefa bienro yo teki mkite territoire la Réunion amefa no dek ma faire ci sram tu viano charne ndana na chapatenga no zako bukadok maf kwara no yu misi vola bewa no yu papa sos check mande fir paka we mati baba ko yo mas vola bala wavu kuranga tikazi fatika mande chindu foto ni zanyanya mali e kono tiela non tangu zamano gada la ba no tiela hani tika boko mitara histoire inna vieni la Réunion gada la ba ano boko bala pudena mano direct boko na maro kono la reina ano kama ere anda boko tila reine fu ano mande vula ngar nga flor kanga réseaux sociaux manga sasa za tu dénigrer ça gratuit ça tu mala na ro mbara ro mvuza na ro maza fazam capture me do konkwen fambala tindi kimisilnino fa hani en police anya na ro jabu za tlam jeri ça coûte à Vanaroé, ça c'est un gratuit. Alors, diable, mais menace na romia commentaire, amni publication florka. Nani vulga zanagala vadinul, nan vulga chef zanani, anaro diable. Anaro kama heria jamari. Ma heria anaro publier na rori sarnaka. Yom katika fankaita. Anaro na Miss Jerry el fonaroyo. Anaro zektima le fonaroyo, foto nakanda comme intelligence. Fatu zama vuzonaro.
Tu m'as mal fleur car ma vous va venir carabé non tu descends va chez les amis la 5 000 euros mandende pour la amende voilà ni l'amende de croire charnia ça fiche de paye rango hela diabo ba mi mangan hasa travaux forcés l'enfant zakana sans fiche de paye 6 contrat de travail ba mangan han travaux de forcés bois punition la loyale rosera ta diabo chama la kuroyu zami la rohele riandroyu voli iskalera wala av kuranga tika bakanta ka chimete me vito kuranga Marluta bakarati tskan kulera rekete marluta charge tsara be connexion rofa zayu amali 4 na sasa hanzayu za nyanti amjeng hamalis e kona ti doko ngela no na maref meti boka fati vita yo no je metanga na direct kwa cortet zati no tkandafi ndo no munu fati tim gadaela machine e kona ti doko hela fa not meti passe tribunal not meti manga fa 5 000 euros not menti manga travaux forcés lera no como yeriando to van direct lera no mga travaux forcés nga to van direct parce que no may yanta baka as nós to van direct ano comme signifier ko kanyon ato van direct comme ça on va pas la renari may yanta tu comprends ça as nós la ren ano signifier ko kanyon ano comme madame mga sasa flor ka minuit hali zamjera fa mga toro masna ka za fa may taramumba no ato no compte fakina ka compte job no nirna manotis ti ano tarek et pour te prévenir à votre job in Texas, you n'as pas t'es vraiment foutu dans ta vie. Zanga barkuzani tia nulu. Rodia bin Texas chérie. Alors comment dire sur mandinia non sérieux. Rodia bin Texas yo kaka Florida kor ketio bin kor hani manafuna. Bien sûr vous avez tout quitte. Bien sûr c'est mon tour de rigoler. Alors je ne peux rien dire non balanda en direct no jona sasaza fano comme erianda tia sasa ekra ile akusheri tio no ngara na ka Florida canal plus channel na pala zafa anot si sul mangar kama no ko ti manga sasaza si sul mangar kama ko tu heno lista isomeni anot meti vino Florida rana pala zaza tompin asno ba ko page na ka atifa 2 fois mata zon chimera zenga page ko za ba continuer je ko mata no mbona za bekara to no joyo page no tiandea tu me demandais pourquoi on signalé nulle page jusqu'à la vampire en baraque dire non balaria non page na carte signalé nulle per nino nauliza page na ka fazer Fatima itaza parce que page na ka signalé Fatima déclaration zingi anon bala yof za ko mami ngara na yo page no mandea no tanzu fa ko shiri za ko ngara pala zaza seconde fu heno razi seconde fu za ngara pala za ko timilo mvulunga no na pala za tari mvulunga no afeki tari tukirikira resta na stringino pum na kafi na pesa na pala za ziska mboka mtv mano malaza ndeka na Facebook atufu ziska tam tv ziska uljabi ziska tanjabi laza na katsela mpamatizi mashiri sisi handra mpamati laza na kai na prefiro tão flor ka canal plus henulfu znoze fatanjum na kaju yu fa fazati cara no projet pro non fa tu fazani antia maliano lança tika ni ta fond de mère anniversaire na kayu zana kwa sasa heno mande tong ma chérie zana kutia dana el fa zana kutia dana ele la bebo gosinye asno has nothing losto anona tarizana ko karata ko baka zako fa mga sasazan kano tout le temps zako meta zankano za chimnene mzankano mashiri karata ko normalement fa ul karan ano pamsa beno yu tabenga sa chara ano fa mis problème mzana ko sasa heno zana ko rotstem nene hamnulu surtout avec elle fa had ben ko do certes mais to lo eni tatis mangantu minene ça je suis d'accord fa elle fa de non ni katino zana ko zana rango no na to fa itano ci si vandrati mas na kamisa hano zami ringi fa itano charna to kono tamo manzu fa ngevano fa fies no ab rahatin azara fa nyabi ano ma dekleta zani yadi raya ko metio no raya no metio ko la kono ci mo vuzono chombara no mo vuzono ano kek za yadi zande ke non dem vara ngano ano como ça que za meira de chimo voto no vara ngana ka pourquoi za ka ina demara to mo bina dem vara no dia no foto te dev no ka fini fiena ko ano ma sa titur fa fa ko za chul verger za jonde banda de ani
Bako za amjay na maratra na tsy maratra anao za torinao migady ary parce que zany la baka tanisy za tena davaravarana diadanao. Za tsy mavozanao. De mare tomobile adianao iady. Nanino mo anao avy aminakaty? Nanino mo anao tsy davaravarana anakaty? Nang quartier na eto fo. Za ete mo nan direct anao. Za miboaka edy. Za miboaka edy chérie. Fa za kainao. Ano baka mavozazy. Kainao za davaravarana diadanao. Anefa varavarana kainao. Pourquoi anao tsy avy aty? Yana kainao za baka leoporo ande sendeni idemara automobile ko nek gasoil ko andi adianao. Za mitsy miady lato kaminao. Anao foko miady zay. Anao fleur ka miady. No, za tsy miady blanco. Iza raiky ny miady. Iza raiky. Izy miady lato ka. Iza raiky fo miady. Za tsy naman miady. Za tsy ary tagnaty mpagnena naman miady. Anareo miady. Anareo mandraiky nita fleur ka miady izy. Mbamarana ro za ko prefa za miady izy. No, iza raiky fo miady izy tompiny. Agnatin'ny la guerre na tsy mety mahavita fa problème na kandraiky zanako. Izy ko tsy nivolagna zanako. Pa, rien à foutre. Tsy raha jereko feky. Ta maman zo, Claude, s'il te plaît, arrête maman. Ta maman ta fond de mère io. Ni kainy ry zanako. Zana nginy devant le diable tu. Ça va tati? Vous avez grandi eh? Lilamboa vlanko. Ah non, tignany io za. Tignany tsy avatagna. Ko ry namako za mifamagitangitaka karaha ty. Za fa karaha ty. Hitanao tsara la reine. Fagnevanao fa ny fiezinao. Lambanao fa namboarinao fa raha fleur ka tignany. Anao maelano anao neka za nangitangitaka be. Fotony vlog vabenao Facebook fa vrai. Anao fa firy fa namata za vrai. Tsisy raha vitanao aby. Fotony olo maherendra be karaha taonao. Anao mahita zany tokony anao havy arondrinao karaha igny za. Anao mitsangana devana akayo. Anao igny doko mipegninao re za. Izy fa tsy miprovoque za. Za mandraiky miprovoque anao tanao magnasasa za. Tsara miprovoque anao za. Anao fa magnasasa za. Que pourquoi tanao vrai za iambesanao za miprovoque anao magnasasa za. Tokony anao avy magnantony za mamopoko za. Tokony régler anao mahita za régler anao. Tsy saky anao niarifo. Ary anao. Izy fa tsy miprovoque za. Izy ka provoque za. Ampahitako za. Zoma iambesa karaha taonao anao jour anao fa tsy tia za be magnasasa za be agnatin'ny 4 ans io drako. Za ko karaha taonao olo ko hitako am face za tsy ambe izy provoque za. Tsy ambesako. Calorinao lany be agnatin'ny 4 ans za drako. Ça va tati? Vous avez grandi eh? Wanao hiny. Ry zanako io drako tsy olo raha tsy teza ro hitanao. Na za tanao bongibongy. Ro itsy zatra magady karaha min'olo. Na Claude handicapé io ry namako ro maherazy ko amezagna raha mizaza tsendriky. Na Claude handicapé io. Ino raha andara ataonao? Zanako nitantara taminaka koranganareo nareo misy tatsika doko 5 mètres 2 mois. Ry namako calme anao Florika za fa mangitangitaka nareo gaga anao makaraha io Florika. Fa magnano karaha ty za. Tsy fa misy raha mitovy za. Azonao zegny. Hitanao tsara be za meloko mizanao fa tignany volagninao tignany raha zay tignany. Florika ary vognano mary. Tamizo. Azonao. Ni proposé anao zay ry zanako la nigiany zanako nitantara taminaka parce que fa zanako non maman c'est pas moi volagny qui a demandé à Tati de nous donner coca volagny. Vous voulez boire quelque chose ou non tamdry zanako non? Ah non la reine. À faute là non, vous voulez boire quelque chose ou non? Ne faire ça non kasasa non, il s'en a en direct. Il comme rien besa na rovalin. Afa matin 4 ans ils manga sasa za mi vulngara ten vlain ma moro rajab. Ana ba jomba dem valin ni. Ngoma pud ko na galta bad ko na galta tina. Fa la même chose. Zera rien besa na rojo yu. Me bini ni na ro. Ni na kanyo besa na ro matin 4 ans za char na malize. Valin vulngara na kata tini besa na ro fa ni nanzeng. Mi répéter la même chose. Na galta bad camarade ultina ndara. Patata. Ne fa camarade zeng. Si possible, tu chieres la réseaux sociaux. C'est en direct. C'est camarade mera mi beti. C'est ni sare avec nanga time parce que ce que fait mettre ouli, c'est pas magat kasara mulu. Azo vous chimeraze. Il c'est que mettre ouli, mangala sambe cooling, faton bekaton fazer un camarade. Sare avec ni quoi publier gali quoi, ti la preuve, ni si hafa. Inifu. Depuis 2021, sare avec ni fu, si hafa kuwa. Ulu yana rozi ka mis camarade zeng ro fen ranin jabinin video nin camarade zeng. Ulu hitan connaissance zem na ka fati camarade. Am nan mera mi ul jabi. Mera mi am da ka connaissance ti camarade am na ka connaissance. Ul camarade nu la renze ngatin Facebook ti hen ulu. Ro toujours yo fen souvenir ando direct photo video partout. Sare rek na gatani beka to is ko fa mai ta una ngala sare ko
fa mahita olo mangala sary bako amizay igny andenga sasahagna olo fa ma meilleur ami connaissance apprend à connaître camarade meilleur ami de connaissance raha zay tsy raha heny io tsy raha olo nianatra igny fa tokanany fo raha manahiragna izy aia mandady connaissance meilleur ami ja meilleur ami zegny amy dunia ty tokony araiky ou tsy possible isy meilleur ami mandeha njatony arivo meilleur ami fo nareo ndraiky natarakaraha zany existe amy dunia ty njatony arivo meilleur ami fo na connaissance mbola meilleur ami fo aminany mandany lera kony mamaly anao eto drako mandany calorie mandany lera tu ne sers rien en fait tu fais pitié tu es battu terre anao zao volagna iambiny amaly izy ko fa mivolagna za fo agnatin'ny firy-taogno amalino andegna pody ko nagalatra vadiko bakatra kamarady anao patati tsy lela midoko aminao tikinao maty miboko patata zay ipody ndraiky ka la même chose ande podiny ary ino ma sujet afe raha fa regnitsika igny koa 2022 igny 2023 la même chose 2025 igny 2022 pakatra vadin'olo zarakanao handicapé anao pa tsisy raha manjary hegninao ratsy tramonao zay fo raha ndivolagnina ary c'est pas nouveau ça sady za tsy tandregna direct namiko ça ne sera plus rien parce que raha mipody koa igny koa io mipody ko tsy mety mahavita publiegna koa sarinay connaissance igny koa voilà les preuves namara avec ça ma chérie change autre chose bon ni proposez-ni boisson zanako vous voulez boire quelque chose izy drako zanako ndany provoquer ni non volagny zanako fa zay fa nigiaka fa ninaraka ty non izy offre ko aminareo fo izy za tsy raha nahemy zegny zagny zegny yo nihodikodigny nivangany coca raiky le deux nivangany coca raiky elfady anao ko viavina hery andra maro anao tamizay niady za anao ko viavina hery andra ira amizany ataoko zagnaharinazy andany kaiky hondry za amizegny après zagnaharinazy izy ny fotroka be tamy 16 teo anao tamizay namanao raiky sarim-bavy igny ilanao raiky sarim-bavy baka tamayoty igny namanao teo témoin namanao teo nipetraka teo anao tsy nibozy teo ndraiky 16 teo anao mahery andra be masaky zaho anao io ry zanako amizay navy nagnantony zako fa nazy coca igny mama tatio izy nagnamiazay coca ty tsy be afindry zanako parce que ry zanako bien élevé taty nareo zao vovolanko la reine oro babe bouteille coca ina tsy taminao anao petraka amy 16 io zagnaharinao 5 mètres afara anao ry nahita tsy balabalanao tako anao ry namanao tsy tafivolagna nagnano karaha ty anao agny tsy nihetsiky anao tamy 16 teo azonao ono zay ma chérie anao ka nahery andra baranao fa tokony tsanganao niady natopoko taminao bouteille coca roro namezanao clodo ndraiky namezanao zanako vavanao foto réseaux sociaux tiatony za tsy mamaly igny foto za milanao migadragadra là-bas zay tsy amaly ako anao tsy hoe za mavozo anao la reine za tsy mavozo anao la reine quelle heure anao ma za tokony andeha vozo anao tsisy raha tokony andeha vozo anao anao faran'olo tefa tany amy tanàna la reine ty anao faran'olo mitefa tany na fienagna tsisy raha ilagna anao azonao zegny aya olo misy papa sauce drako kony raha zay nazon'olo capture d'écran anao mana direct vavanao tompiny za misy papa sauce zay drako magniry fiainagna anao anareo zao magniry fiainagna fatiny fiainagna karaha zay olo misy papa sauce mandeha misy efitra ke paka mandeha volagna babako accident anao nivolagna zegny amin'ny direct vavanao la regny babako accident dadiko maty io amizay drako mahazo raha io ndraiky milatsika bakany 500 euro foromboy 500 euro ty na fa raha zay tsy azo io fotony fiainagna anao koa 500 euro karaha igny ndraiky tsy karaha igny fiainagna anao tsy karaha igny feky zay billet d'avion envoyé là-bas io amizay envoyé amizay fotony antegna ndraiky mijaly drako paka mivolagna baba misy problème misy galère baba accident dady maty zay avy antegna mahazo tsisy olo tsy magnano raha zay ndraiky lagn'olo mampiasa papa sauce fa lenao mivolagna vavanao za anao magniry za tsy magniry anao chérie za tsy magniry hiaraka amy lehilahy misy vola c'est zay raha tsy mampitovy atsika za magniry za ho patronne za mihitsy zay le patronne fa tsy ndandany lera hivolagna babako maty dadiko maty reniko maty zanako marary midriky l'hôpital grave andegnalagna vola amy lehilahy atsaragna fo miasa atsaragna ninao zegny zao chérie anao zay koa tsy magnano excuse zegny misy olo maty aminao marary problème aminao anao tsy mahazo vola amindreo papasasy motoela aby anao koa misouffre anao misouffre amy fiainagna anao misouffre anao fitiavagna misouffre anao amy fiainagna anao jiaby fiera anao io amizay tongony io za mahazo vola 1800 euro 1700 euro milakafo ninakaty
zato chérie. Zay hitanao mitosy 3400. 3400 € volan'ny lakafo. Maro koa ny raha tokony andeha maliako anao andeha écraseko anao sur la reine fa anao zegny tsisy raha mariny zay raha volagninao ry. Tu inventes une vie n'importe quoi. Azonao zay fotony za mivi bien. Za tsisy litande andany lera ry escalaire andeha agnano concours raiky anao. Azonao andeha agnano concours raiky anao izy afaka io tsy midoko agnela tsy raha namon'olo fa ndafa ty afaka ke. Namon'olo fa ndafa ty afaka io afaka nahaligny ty na maresy fa miala hagny edy. Kelera ko namopokolo fogna andi doko amin'ny tragno zamany any. Non, amin'ny ndafa ty olo tsy midoko ela hagny. Anao anao mga signature magnino miambigny leran'ny tribunal ko anao miboaka. Tribunal anao passe tribunal, anao magnefa amende notre travaux forcés anao. Anao ko voa nino e tsy mahazo mikitikitiky olo koa patati patata agnatin'ny 5 ans raha karakara zegny anao surveille ny fanjakagna. Fa io tsy doko agny hela. Tsy ela andagna direct io koa izy olo adala. Io tsy doko agny hela. Tsombaranao hoe doko agny hela izy. Non, io tsy doko agny hela. Bako haiko io tsy doko agny hela fa za ty mela lalagna vazaty. Azonareo fa anao ka mahery andra marigny anao ndraiky anareo jiaby agnaty réseaux sociaux mandeha volavolagna agnaragnanaka io. Publienareo sarinaka. Publienareo sarinaka bako capturenareo fasanareo aminaka anareo ka mahery andra marigny. Ambinary izy afafagna. Suratari amjay raha volagninareo jiaby mpangalatra vadin'olo magazay moenao amin'ny viavy patata zany ka handicapé. Suratari amjay anareo ka mahery andra marigny. Zay franga ataoko aminareo. Les légendenareo manigny agnarako io anao Florika Canal Plus. Non, ko mahery andra marigny publier sarinaka. Sarinaka leva marigny agnaty réseaux sociaux ty publienareo ry. Igny amjay io tsy ka mizaha fa anareo mahery andra marigny karakory. Zay tsy melako za ko miambigna anareo tsara nataonareo na la reine tsara nagnano raha zay tsara saky la reine ny publier sa reine Clodo handicapé io na ry zanako io na za publier ribaka la reine adosoa eto vavanaka zegny anao mahery andra be adosoa ny vahoaka anao mahery andra anao tsy mavozo io publier ry sarinaka atova io amizay ny dénigration anao na gratuitement anao io atova io amizay io tsy ka mizaha marigny hery andranao bako anao misnife cocaïne amin'ny direct eto. Io zay metanao fa anao mahery andra. Azonao fiaignanao zao andeha mizaha zao anao magniry fiaignanaka anao to karaza. Non mais arrête quoi. Za tsy to karanao feky. Za tsy magniry tsaragnanao. Drako anao foky hela regny nandagniryako anao. Baka anao tsy naviavy mitsangana mahitsy. Vitinao karaty kondoaliky karaty. Maradoriko aminao ry drako. C'est quoi? Anao magniry fiaignanaka anao magniry za. Kibotiragna migeny io bako magnano karaina za fa tsy tafagnano. Kibonaka ny tellement fahenjina. Nana kibonaka fahenjina. Izy na za miondriky. Io tsy kiboaheny. Mangala sara ni. Yo we. Lera mjamana direct manganga kubuko rapport kaberi. Lera mana direct. Za tini gyake. Za ki buna kakara nvatende et ba kakara. Isti tancham tani kara plan. Non photogénique am réseaux sociaux. Na za tsta fagan karazini. Tanof tina kati man kala nti mangala ko mangenza kibu. Ai drago. Tsta respire. Agora me sufra. Problème nanam jeng. Na maneira de fondemera tsek viavin pupuni io. Iro ndraiky le roi. Za tsy problème amin'ny vadiny, za tsy misy problème na vadiny mataza sa lui savara na bavy. Tsy maintsy voatogny fo zegny histoire fa za tsy problème aminany, tsy problème aminakahy. Avatsika be fanao vavy be mikekole via démarrer la voiture. Viens commence que ça yadi. Démarrer la voiture ti. Paka vadiny namany miady via varek. Natano hady saribo ro fivadiany. Zegny kara troagny io izy andiady za izy koa resy. Vadiny hidriky. Fa rambariko fo chéri.
Zaitano io tiako popohinao mihitsy. Tsao tsy hainao raha zay. Zay raha zay fa regninao fôtony fa volaniko amindrinamanao. Za tiako popony sora tiako poponiko volaniko zany. Amizay izy. Agny izy amtrano za magnany zay mihitsy za mihitsy ty itory anao. Zay na tsy amaleko anao lagna jiaby io. Za itory anao. Anao angalako 5 000 € mandehandeha. Azonao zay? Azonao? Fa tsy hoe za mavozo anao. Hainao za tsy mavozo anao. Ino amjara nadalo? Na manay olo calme be na tsy may izy feky. Tsy may existence na zo manambady vaza. Baka tamayoty tagny. Na manay ny giagiaka tamin'ny vendredi ty. Za ty magnano fiainana anakaty fa tsy isan'andro. Beka atao fa misy raha anao migiaka hato magnano raha hato. Azonao zay chérie? Fa tsy isy kalera. Io. Azonao? Fôtony raha zay tsy dikany aminay ty. Koa toka ty 1,80 € azo toaka. À la réunion eto tsisy dikany tsy fanaovana zesty. Anao ka mafy. Champagne, Jack Daniel au miel. Tokany 80 €. Igny tokony aboakanao 110 € tout le temps. Bouteille feno isan'andra. Fa tsy enkeny aminay ty tay. Na tomate mbala lafo ndraiky dongolo. Enkeny zegny aminay ty. Anao misy 5 € raha fa mahazo enkeny 10 € anao fa mitsopa. Zay tsy dika, zay tsy fanaovana wera aminay ty. Anao Madagascar fogno. Ala ny lera amin'ny enkeny 5 €, 10 € na mas 10 000 io. 20 € mas carton be raiky. Azonao? Za ty impiry mandeha tany misy izy. Za ty impiry mandeha misiron-drary. Masinany mbola liaka fo mizaza. Raha zay mbarany izy ty ô. Anao ka raha bebika za matoa za masaky mandeha tany misy siron-raha anao ry. Za tsy mavozo anao. Bako tsy mitonga meso, tsy mitonga bazoka za mandeha ry. Mitonga pompomonaka ty mipetraka eo fasafasa anao. Matoa za tsy mavozo mandeha misiron-drary, tsy mavozo anao. Anao agny io. Vita zigny arrive en direct amizay. Anao baka Florika baka. Zany avy io hoe. Virgin karanao ko magnaraka anao habo. Dala karanao. Navy amizay. Navy amizay. Namako igny zegny navy nisy olo navy niarana ex ny ilareny ty. Za to ivolagna raha aminareo. Nareo mbala ho avy alareny ao ty inshallah. Olo jiaby eto ex nany fo. Olo jiaby ko fa gasy am tanana lareny ao ty ex lareny fo. Ex aminany milele alina raiky fa ex nany milele halina roe fa ex nany. Tsisy lela gasy tsy niarahan'olo igny am tanana lareny ao ty jiaby fa tampitry. Et du coup anao zao iaraka amin'olo raiky ex nakauzy. Ex nakauzy parce que olo jiaby eto nilileny aby ko fa gasy jiaby eto voaleliny aby. Normal olo jiaby ex nany. Enfin bref, ambilariny. C'est important. Namako io namanay io zegny nandeha agnaty kiasany misy rabe ndraiky genta sendeny tany nandeha tamy la Trinité. Navy tany amizay zegny mbala information nazonazo karaha ty fo navy aty fa za fa tsy diniko za fa titokiko za mpamosavy ty za fa titokiko olo gadragadra laga ndraiky herinandranany mahery andrabe za tsy mapozy piblieto baka zanako ndraiky za piblieto sariny zanako ndraiky za dénigriery amizay anao mahita baka anao mahita raha niprepareko agnatin'ny 4 ans dossier vory be karaha ty io ma chérie ampahitako anao tsara be vavanao agnaty réseaux sociaux ty anao ko baka tsy mavozo aza mitory rien à foutre anao mazavaka anao tsy toriko anao midenigre za scalaire zanako sasahenao anao toriko fiteky toa donc naveto ko tsanjagna karaha ty fa la réunion ty fa za misy tanjogna ka projet anao raha fa ty fo agnana direct agna geste amin'olo mipetraka Madagascar tsy mehe fiainagna andafy aty beka fotony amadana ko fa ty sanandro anao misy raha on'olo mandeha milele ary anao pour ça mandeha ary anao pour ça zegny fiainagna nakaty zegny tanjognaka ty fa afa tanjognaka naveko e tsy tanana nakay c'est pas chez moi ici chez moi c'est Amada tanjognaka tsy dadal lera aminao concours anao magnano ko anao raha volaninao za ngetiko e taoko koa concours amagna zegny hoe koa loso concours oui t'es qui toi elle est qui igny amizegny namanay io zegny izy nagnasa i ex nanty ex ny lareny ty ex ny lareny i namanay baka mayoty io amizay zegny manambady vazaha tsy moramora raha andeha azonao io ma chérie vadiny vazaha vadiny nitoshinao nitrahany anao kony
Tcharabe, je vais rigoler. Bien sûr que je rigole. Aïe, il m'a dit, tout le monde la hell. Beaucoup n'a pas d'offre, m'a remis tout qui est corte. Et il y a un benani ou jabet en karate. Matem qui crée na mano jabien. Ande piazza de crnama, baka non, tu m'as piace, rien, non, c'est la vérité. Tu sais, c'est la vérité. Na havanon keki, narna manon keki. Cor flor kahanye. Il a reni. Mas nem vlog kuma hazer, mas nem tu kike. Fala aí chimenti boa quando a maré fica maré, não, porque eu não sei que nós já fomos lá, não muda na tem bus. Mi sufra quando ci permette de condurre, mi tana nanda afetti. Ula Madagascar fuori no giri. Come la un petka da afetti, ci sto mobili, ma è la souffrance mi gialli mari. C'è la carange bagage. Taxi moto, poussé, je vais aller là-bas. Ici, c'est pas comme ça. Il y a une bus, on a une heure de temps. I'm telling you, no, pay, non, chérie. Tu souffres. Non, tu vas faire là, tu fais. Isto te fafa, te fafa, te tira me cessar, já te andei na sarra. Você passaste, porque que era fan preparei com até 4 anos antes de quando o rubuka havia mahamenano fu. After barana roizifu, ano realmente uizaza. Ano como ele anda mari, boko chanofu, ana rojab na roi pala reunion mandem Florica Canal Plus, Piblera rosarnaka. Ato vanaro nga bori legende amze. Yo na Roma yerianda. Za fazu chadala kun la anyway. Allora nek nete bleza na kwanta nek za itra dala. Is ku chadala luate. As na rosa ngani nem direct funda ke legende funda ke nyef. Bako sniffet cocainoio sniffet. Cocainoio sniffet eto zetra ren sufko. Maskunaita tam soirée anisetu jabnaita. Bako tina si chikno tanga tin toilette kwa fana tanga devanze hetio. Ano sniffe cocaïne tio zana he sino zatina efe. Zatina efe anon va bater. Tio zan pardonner ano ma chérie. Tio zatunga de nafka yel kunakai mumbarizana ko. Bako no tukta fonde bera ni tupek buten coca na maison orizana queen. Ano to kuni tsanga na mupukuza fa zanga hari nona den kek za hondi. Vieboka. Nangan kara tito zanga hareno ano tam says tio ina manoi baka mayot pede ke ken na manotio tagila notio tammo manjour na manotio rek devantio ni balance tam no buten ko kana maison zana ko rek pa na le ko rek tam ko do kon balance tam no pet ka tam says tio ano tio ano flo ko mayeri ande anye Facebook anye fano meta zan vrai pourquoi non ti manganra. Quanti? Ati no ko ti permis. Mi jali jakwe? Ano ko ti meleran bus. Ano yo no. Mi ambi no sinde tankarazen yo no mi ambi hepka. Mi yadim sa nef sef mi surto sen deni baka. Fe no mal wo hulum sa nef sef mi di bus. Ano mjema dem. Ti jersey za. Patati patataza. Zati mangira no. A boise het kundu halik beno you. Chimangan foto de genie ki hatu. Ano tim tanga mahiti. Ano karati. Karainga tono. Karain vitino. Ano fokie nuen time dem nul pointa za, time dem nul tis permisa, time dem nul kundu halik za. Time tu mazavam no Zati mangira no. Ano foki hel buten gas na mangan talon karati bala foki fu. Ano zati mangira no. Ano mangira za jo mangira mesura no ariu. Ndek viti no mangan karati yu. Ndek skangala sari. Hey yo you ses que be mangin ki boriu. Tin nam tra chota. Tin put karati fu parce que mon corps est comme ça. Zati
tsy mandeha manitininao drako fa anao mamangovolagna za tsy mety mahavita za mamaly za ty tsy zan'olo agnaty réseaux sociaux ty mikitika hantran'olo mikitika ratsagnan'olo non fôtony hitako za tsy parfaite za feny défaut koa fa ninao rien à faire ko mbala olo fa la réunion eto anao za raiky fo normal anao la reine tsisy olo mitovy anao fô kely karaha ty point vite kondoaliky karaha ty lera magnano gala sary igny to karakaraha igny yo lera gala sary igny aminjegny na za tsy tafagnano parce que tellement kibonaka fahenjagna za tsy tafagnano c'est plus possible là hein ano aminjay nandeha volagna gena amin'igny atao karaha ty yo sosogna telo aroety geny ety karaha ty vavanao volagna zay fa za tsy nahay zegny aby za tsy olo mamorogno raha agnatin'ny karaha ataonao mamoripôrogno raha tsy hainao raha tsy mivolagniny vavan'olo anao fokony magnano anao magnano film anao karaha anao igny zay tagny naman'olo tagny izy nagnano anao tompiny fo mamorogno film anao za ty raha hitany masoko ndraiky volagniny vavanizy tompiny io raha volagniko anao zao na ia ndraiky anao mety tsy magnano gena roa eo anao fa anao ataona 20 be za mbala vonavy teto formanakao anao tsy miboaka za baka magnano gena karaha ty aroe na telo sosogna ho anao ino mara atao anao florikao anao tsy mampisy kibo anao za mivolagna aminao za mihinana mamparary kibo magnano régime koa za sady mihinana mamparary kibo mampivalagna vadinao tamizegny ny volana anao milamezako recette aby moi izy koa tiagnano izy magnano fona za volana mavy aminaka koa tiagnano magnano fotony izy ka tsika fanao karaha ty tsako 2 fois tsika fanao za teto fotony fa la bala réunion eto tananaovagna soirée tany araiky fo navy nampitsanganinao aby za anao foko mankonkoro aminakay mitsangana baka atsika izavo devant olo jiaby to camarade jiaby zany taraha talo si be tari talo porte amizay bala nosy be bala tsiravagna quartier nosy be we vodinakaty koa anao mangery anao mila injoniny karaha ty anao vodinaka koa tsy zay miosy teo anao vodinaka miositry te vavanao ny volagna zay la regny anao zany volagna koa mavanao tsy reniko tamin'olo olo ty tsy mivolagna za mitsiko za momba anao vavanao tompiny fo mivolagna zay mitsangana baka anao taminaka atsika izaha za koa taminao nakavagny tsy karaha zegny volaniko zo anao mbarako jiaby maventy vody zay anao mbarako karaha zegny anao mipetraka anao mangery igny vodinao koa tsy injoniny karaha ty miosy te fôtony mitrotraka karaha ty anao magodragodra malemilemy baka anjoniny amin'ny geny karaha ty vodinao eo mihenjagna karaha ty non volako mitsangana baka anao gn'olo jiaby amizay baka eto mana allo nareo mitsangana io zavane za volako tsy agnano za megna menitra karaha ty allo anao mitsangana tosigna ny florika tosigna ninao raha natogny bra ino raha tsy nanaovany concours ndraiky zo koa manao nanaovany concours aminakay rango hela izy magnano concours non volako za toko volako mangery vodinaka magna za koa miongagna vodinaka volako misava karaha ty fenaka misaraka roe fa mila injony izy koa za magnano amour magnano 4 pato izy paka injoniny vadiko karaha ty volagny vodinany atao magnano karaha igny io aminjay mety mariko volaniko raha mety maliagnanao io la reine rango hele vavanao tompiny fa za tsy nivolagnan'olo raha tsy namoro vavanao tompiny nanao ndifanta nanao mivolagna migiakatrako amin'ny toaka patati patata vavanao tompiny nivolagna zegny vodinaka ty volaniko henjagna nazo maventy za tsy mila injony endriko olo mangerike miosy te vody te jiaby zay mositro amin'ny vodinara ty koa tsy injoniny karaha ty izy mangera vese zara koa za mitokizinao la reine ino amizay antony tsy ino amizay zegny inamako ty niady ndraiky la reine parce que nagnasaha reniny ex-nany io azonako zegny anao ka volagny namanay io baka mayoty io magnasaha izy aza sahegna mamanay fa izy fo saha volagny tamy la reine tamy nomoaly la reine baka fahenareo fa la reine la gueule tsy mijery raha parce que karaha misy havany igny na la faminany igny tompo tananany fanjakagna edy la andafy ty araiky io ka tsy raha mahay izy nitsangagna baka raha nahazo araiky mbala tinginy niriaky ny araiky io ro niady ro tritra ho resy zegny la reine fanoro vavy be masaky pompomy ty ho resy zana tsy volagna masaky anao parce que tanao tsy ary miady rango ny hegnako sérieux zana za miady tsy haiko karakory za tsy ary miady na tamy lehilahy na tamy vady na tamin'ny olo tsa anao ndraiky fa moi fa tsy vokonty anao fa magnondry fa anao karakory za tsy mahay miady fa za fo tsy amaly anao
Acha malano za ko puna za mi left karakoi as no zay zam jana vota fa tsof za fa tourna caractère police am ja pompier tu respires encore fleur da za te za 5 millions ora te ko gada là-bas za no man tourna na te fa tsof fa meza za la ren za fa tourna tikaliza tok filmer no adam ze mis preuve chara za ni vangueno na zam ze ko ber kam dizana ko fa mama vlon prêt ano provoqué quoi no zab ko tono karatifu honde rek zaman krahine havem rata daf kuma la reneuza ma vita ta deuxième maison vlan ku vola hazorekte zaman tourna yelde tourna liza na zara ko mis beta din rouge amna ka soro timalag beta din rouge futa ko tin poche naka ngan fak vavariza zab commandé docteur na ka chéri certificat médical mbar no mora rangatinyo nina kazi kuchi na kazi tukika rocha tukiki zen tanjuna kamna no rango hela bokora ze farengi ni nambar kurina mani mana fleur katima mala za mamali nambar kurina mani hen ya vemna nyangi ze viani ismaita zava ba bina na Facebook fu fotin faeni zanga sar tour ngari tikeri ambela kuzim zama nga sar mangan karatiza we bekaton karama magizi ai he zamnan we mesa vangua azna ma chérie papa azna tortora ni zamzeni izam tamu zamani nda preuve jabi zama sasa za manu nyangaranga ka de kizara jabi zera ya besa chamela ku hizi yuma za vamna romja nyanti zai turi izar fahangi fituri yanga nina kai fambala tiend correct ko ndana mboranga yizi fa yizi ko ni publier sarna kafu ana ro dia bala renyo et mangan mayeri anda manu tunya ngaranga naka publier na ro sarna ka miala yet publier sarna ka ni flor ka chimjira no lambo tinga no tingi magoja le na tingi patati patata achikane am fahangi de machine adsoba vanaka zumba no verger no bavuzo chima mala tela nga jabu chira fa vuzo nga fende singa intelligence ana fleur ka tsi uchina njara gaskara no turino kay manjara zunga sasa zana ko ngati ngati firton ana ro jabu mtukikat manjare am ninchi ko falat ka rang 2000 chek fire bako excuse nan ko zeni ni nan la en gratuitement na kani la renew zai tantara ram na ro eto ratib ka fa valenga eto bako stim doku eto kitira fan fafa zana tala renew 2020 mois de août 2020 ils ont une voule en 2019 mais mes filles na kuizi mois de août 2020 ils ont une voule na fazana ko rwele la yut babarek fa badinolo